Ci minister pi̱i̱ni kɛnɛ energy kä Ethiopia lar ɛn ɣöö lät kumɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee cuɔp pi̱i̱ni math gɔw jakä cup kä pek mi cop 120 rɛy run da̱ŋ dhieec tin wä naath thi̱n tɔ. Ci kuäär in kä muktäb minister ɛn ɛmɔ kä Ethiopia ni engineer Doctor Habtamu Itafa lar ɛn gua̱a̱th mɔ ɛn ɣöö ruɔ̱n walɛ kä lät kɛn kɛ ɣöö dee kɛn cuɔp pi̱i̱ni math gɔw jakä cup kä pek mi cop 72. Cɛ rip thi̱n bä minister ni engineer Doctor Habtamu ɛn ɣöö ci kɛn pi̱i̱ math gɔw jakä cup kä nɛy ti bɛl million 17 kɛ kɔr run da̱ŋ ŋuan tëë pay wä. Kɛ kui̱c ɛmɔ cɛ lar ɛn ɣöö lät kɛ kɛ ɣöö bi ji̱ Ethiopia diaal pi̱i̱ math gɔw jek kɛ ruɔ̱n 2023 kɛ kuën nɛn tin bo̱o̱r. Kɛ kui̱c in dɔ̱diɛn ɛ jɛn kɛn kɛn dëëni yio̱o̱ni kä muktäb dëëni ti gööl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö ba lät tin la̱tkɛ kɛ kui̱ pi̱i̱ni math jakä pɛ̈th kɛ cuɔpdiɛn kä ji̱ wec. Kɛ kɔr run da̱ŋ ŋuan tin pay wä kä Ethiopia kɛɛliw ca duël gɔ̱rä ti cop 250 moc kɛ math thuri ti jäk gaat duël gɔ̱rä pi̱i̱ math ti gɔw thi̱n. Kɛ guut ɛ cɛ lar ɛn minister pi̱i̱ni kɛnɛ energy ni engineer Doctor Habtamu Itafa ɛn ɣöö ba project ni pi̱i̱ni tin ŋot ka̱n ta̱thiɛn ni thuk jakä ɣöö bi kɛn mal thuɔ̱k kä bikɛ wä lät. Muɔ̱c Cuɔl Dak, Nuer Global Network.